Туризмы кубок рамбулыныл ерыстӕ сарӕзтой Цъӕйы. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы алы адӕмы хӕттыты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз къорды Таджикистанӕй, Узбекистанӕй, Дагестанӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй. Ерыстӕ райдыдтой знон. Абон ацыдысты сӕ кӕронбӕттӕн мадзӕлттӕ. Турниры сӕйраг хӕс у алыхуызон культурон ӕмӕ национ ӕхсӕнадты хӕлардзинад фӕфылдӕр кӕнын. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Архайджытӕ ерыс кодтой рог атлетикӕйӕ ӕмӕ ӕндӕр спорты хуызтӕй. Фӕлвӕрдтой сӕхи историон цаутӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр чи зоны, уымӕй. Равдыстой ма хӕринаг кӕнынмӕ ӕмӕ зарынмӕ чи сӕрӕндӕр у, уый. Мадзалы амидингӕнджытӕ сты фӕсивӕдон туристон клуб ӕмӕ национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты министрады номыл кубоктӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы ерыстӕм бирӕ адӕм раздӕхтой се ргом. Уый тыххӕй йӕ иннӕ аз фӕнд кӕнынц егъаудӕр скӕнын. Алы адӕмыхатты бамбырд сты Таджикистан, узбектӕ, уырыссӕгтӕ, хъазахъӕгтӕ, ирӕттӕ, Дагестанӕй дӕр. Чи рбалыгъди, чи цӕры абон Ирыстоны, уыцы адӕм. Ирыстоны зӕхх хуыздӕр базоной, цӕмӕй кӕрӕдзийы дӕр хуыздӕр базоной сӕ адӕм кӕрӕдзимӕ цы ӕгъдӕуттӕ ис ӕмӕ кӕрӕдзийы бастдзинад фидардӕр куыд уа, уыцы хабар тыххӕй конд ӕрцыди ацы хъуыддаг. Мах скодтам ирон хъырхуып хуыйны сурӕн. Ис дзы ну, конд у карчы фыдӕй, хсыр дзы, ссад, саубырс, зечин ӕмӕ картоф. Цӕуӕм трассӕмӕ, уым бырдзыстӕм доны сӕрты, уыдзӕн ныл карабинтӕ, шлемтӕ ӕмӕ дзы ис цалдӕр этапы. Уыди нӕм тренировкӕтӕ, иу дыууӕ ӕртӕ къуырийы бӕрц нӕхи цӕттӕ кодтам.